Ecuador está passando de momento na difícil atualmente, mirando que cultura e terremoto ocasionaram fora dia 16 de abril último, e na Aruba Mestre tem uma quantidade grande de equatorianos que estão viva e também tem família que está passando roupa difícil no Ecuador por motivo de terremoto. Well, por motivo aqui na Uni, junto para assinar por recordar fundo e donar um man estão que tem investir no Ecuador. Diferente nacionalidade une para um humano e ajuda e damnificado na Equador. E aqui, seguro, de um bonito gesto. Nós estamos recolectando fundos para tudo damnificado de terremoto de dia 16 de abril. Nós estamos vendendo comida e a placa que nós estamos recolectando, nós estamos de uma cruz coral na Equador. A família de equariano na Aruba está grande? No, no está solamente Schengen de Naruba, con nuestra residencia en Aruba, pero ahora nos tiene support de Aruba mes, gente de Aruba y también de otro país, con la residencia en Aruba, mané República Dominicana, Dominican Republic Tatinan, con su comida también y gastronomía de Ecuador, nos tiene hobby variado y nos está quinan. Sin embargo, en Ecuador, não tinha costume, com o momento que tinha terremoto e não está fazendo tanto dano. Mas, viajar aqui está diferente. Não está acostumado tanto assim com a movimento de terra no Equador, que nós não está agora e agora não está aí a notícia. Não está pensando que está algo normal. Só a nossa, agora não está aí a notícia. De três viajores, nossa família, bisanos, sabe que está algo hopi sério e hopi forte para sobra. Ela começa a destruir uma cidade cava, que está uma de nossas cidades mais grandes, na Manabí, que está Pedernales, Manta, que está a capital da província de Manabí. Então, nós começamos a worry, nós estávamos a ter hopi mixed feelings para sobra, de pelo menos não pôr a bai cerca não. E estaba tan bueno, no está hopi triste, Ángel, no está hopi triste, pero que es un fortaleza que nos tenga, que tristeza de corazón nos atraja hopi duro para nos llega un meta agua para nos manda ture fondo na cruz cora na Ecuador. Actualmente, la situación na Ecuador está difícil, onda con anta de un de tres etapas y lo que cuta hace hopi falta está el remedio necesario. Ahora aquí no está recolectando placa para medicina, ¿no? Ahora aquí no está recolectando para pandemia. Sé que men no está comprando productos nan químicos, que men vacuna, tú sabes, para evitar propagación de epidemia, na, especialmente Pedernales, Manta, tú eres ciudad nan de provincia de Manabí. ¿Vos tenés contacto estrecho con Ecuador mes o feta para vía Road Cross Aruba? No, no, no. No está dirigiendo el programa aquí como support para el grupo Apoyemos Ecuador. Nos tiene consulado de Ecuador na Aruba, cónsul mes, está a persona de nos, que me turco está guardo vía Cancillería de Ecuador y el Ministerio de Extranjería, ¿no? Este es un ministerio que está encargado de título cual está a FO de Ecuador. Pero a nos, como consulado de Ecuador, Naruba, no está directamente con Cruz Corá de Ecuador, que men, ese no está haciendo ahora aquí. Para ATV Canal G5, Amita Farabocot. El consulado de Ecuador, Naruba, te agradece a la comunidad de Aruba y tu otra nacionalidad, ¿no? Que ayuda a aportar el proyecto aquí para si no es posible, para poder colectar un sumo para si no ayuda a esta necesidad en Ecuador.